Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Maria man Yosev, anmgbianev av mba doon ishima ken Kristu. Ka se a imbi kpishi u van ne a Loho u Dedoo sha tashan u Katoliki u Tiv zua. Nyian ka Lahadi u sha 7 ken inyom i 2 ken shighe u Easter. Mpase u Loho u Dedoo ne, se lu ungwan sha zwa u Reverend Father Emmanuel Alowoko. Anmgbianev av, se ungwa nen imôngo. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyian se mba eren adua u sha 7 ken shighe u mnder u Yesu Kristu shin mbakpenev. Iyange i tom 4 ken Lahadi u a bee la, icôci yase ajiir agen se umbur mkende u Yesu sha tartor, sha uwe u Olives ken Yerusalem, shighe u ayange 40 kar er Yesu nder shin ku yô. Cii man mkende u Yesu Kristu sha tartor yô, yange Yesu kaa a mbahenen Nav er, ve̱ de undun Yerusalem ga, saa Icighan Jijingi Una sen sha a ve. Icighan Jijingi u A lu iwua i yange Ter lu tindi a hen mba ungwan Un, shi eren ishima Na la. Sha u eren ishima i Aôndo yô, mba 11 kua shi Maria ngô u Yesu, man shi kasev mbagenev, yange i mba undun uwe u Olives yô, ve hide ken Yerusalem sha kpo iyou sha la, ve lu sha mi, lu ken a msen u eren msen u Icighan Jijingi sha a ve. Aeren a Akaa Mbaapostoli ityough 1, ivur sha 12 se kighir ivur sha 14. Er se fe nahan, kwagh u keghen ka a lu ican kpishi. Mban cii je yô, ka se a lu a fa er a va lu ken hemen ga yô. Kpa Aôndo ka A lu a vese shighe u se ne jighjigh ken a Na, shighe u se lu eren msen, shi shighe u se taver ishima. Shighe u keghen ken msen u mve u Icighan Jijingi, u mbaapostoli kua Maria man kasev mbagen lu ken shi eren msen ne, yange ve kegh ayange 40, yange sha 10 la, man Icighan Jijingi sen sha a ve. Iyase yase i Eklesia i Katoliki i tese se er ka kwagh u hiihii u yange ior kumba er novena, er msen u keghen ayange 40 je la. Kwaghôron sha 2 ken washika u hiihii u orjighjigh Peteru, ityough 4, ivur i sha 13 kighir 16, kaa a vese er: Aluer se mba a ci ken atsan a Kristu yô, i saan se iyol sha ci u se va ember ken mande u Yesu ken iengem Na. Shighe u i tuhwa se sha ci u se mba Mbakristu, i saan se iyol shighe u i gbidye se, i saan se iyol shighe u se lu yan ican. Ken ivangeli i orjighjigh Yohane ityough 17, ivur 1 kighir 11, Yesu kende sha tartor er msen sha Ter Na Aôndo, sugh Un sha ci wase, shi kaa a Na er, shighe kuma a na Wan Na icivir, sha er Wan Na kpaa Una na Un icivir, man shi sha tahav mbu A ne Un Yesu Kristu ne, a na uma u tsôron sha umace u A ne Un jighjigh la cii. Yesu yange er msen ne, mase kuren er Un kera ngu shin tar ne ga, kpa se mba se ne Un jighjigh ne, se mba shin tar ne. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, aven nga a Bibilo i kaa a vese er, yange Yesu ken ityesen Na tese er tar ne doo Aôndo ishima je, ka nahan man yange tindi Wan Na u mtswen mtswen shin tar ne ye. Yange Aôndo tindi Wan Na sha u ôron tar ijir ga, kpa i lu sha ci u ken Wan Na Yesu Kristu yô, tar cii u war. Se zua kwagh ne ken orjighjigh Yohane ityough 3, ivur sha 16 se kighir ivur sha 17. Shi se zua a mi ken ivur igen er, tar soo Yesu ga, sha ci u yange Yesu Kristu er shiada er, akaa a tar ne cii, akaa a taregh, ka akaa a mimi ga, akaa a imegh. Ityough 7, orjighjigh John ityough 7, ivur sha 7. Yesu yange kaa a mbahenen Nav er, Un tsua ve, Un dugh ve ken tar kera, ka nahan man tar u soo ve ga ye. Orjighjigh John ityough 15, ivur sha 19. Ityesen ne cii tese se er, Iyange Aôndo gba tar sha dooshima na, shighe môm kpaa tar lu kwaghbo ga, kpa aeren a ase, aeren a uumace, a dedoo ga, na tar vihi. Tom Wright, un u a lu theologian u ngeren i ken yase i he, New Testament, kaa wener, Yohane ngu ôron kwagh u taregh heen ken msen u Yesu nyian ne, u kaan er tar sha igbetar vihi ga, kpa ka sha ci u ior lumun ime, ve kera lumun iwanger i igbetar u Aôndo la ga. Ka nahan ve Yesu yange kaa a Ter na er shighe kuma. Mkom u shighe ne, ka un una tese iwanger, una ta iwanger shin tar, ka un keren a sha tartor, una sen a Icighan Jijingi u ityesen na i nyôr sha hanma ijiir i wanger tar. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, hanma wase ken batisema yô, se hingir ilyeegh ki Yesu Kristu. Orjighjigh Paulu kaa a vese er, se mba alegh a Yesu Kristu, man Yesu Kristu yô, ka ityough. Hanma wase yô, Aôndo na se gracia sha batisema. Iyol ka i lu a ave a angahar, iyol ka i lu a zwa, iyol ka i lu a ishe, iyol ka i lu a ato. Aluer se lumun u lun kwagh u Aôndo a er se er se lu la yô, se eren tom a zayol shio. Kpa aluer se mba keren u lun i ka ior mbagenev, se kera lumun mlu wase ga, se mba soon er ma se lu mbagenev yô, akperan a nyôr se iyol, se kera fatyô u eren tom u Aôndo sha mimi ga. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, akaa nga ahar a i gba pe hange hange se umbur ken shighe u se lu ker ne. Shighe ne ka shighe u mker u mve u Icighan Jijingi sha mbaapostoli, mker u mve u Icighan Jijingi sha vese. Icighan Jijingi una va una taver se, una taver mlumun wase ken Aôndo. Icighan Jijingi una va una taver mlumun wase ken Yesu Kristu. Yesu ngu tindin se, un er a bee tom na, a kaa a Ter na er shighe kuma. A na Wan na icivir, shighe kuma u Yesu Kristu una hide hen Ter na, shighe kuma u se mba dondon un se lu mbapasen Loho u Aôndo. Aluer se mba a ishima i taver Icighan Jijingi una va taver se la, aluer se mba a jighjigh u nan ken Yesu Kristu, man shi ken ityesen na i yan tese se lu a mi ken Bibilo yô. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, nyian Aôndo ngu yilan u man mo, Yesu lu mba dondon un sha mimi. Yesu lu mba lumun ican i yan sha ci u iti na. Yesu lu mba keghen mve u Icighan Jijingi, un u una va taver se, un u una tôô ican i yan kera, un u una va na se lu mba lun Mbakristu mba mimi, man shi eren un tom sha gbashima man sha dooshima kpaa. Aluer se lumun u lun mba keghen Icighan Jijingi shi lun Mbakristu mba dondon mkaanem ma Ter yô, a saan se iyol shighe u Yesu Kristu una vande ken iengem na yô. Aôndo Ter u hemban agee una rumun a na se cii iveren na, ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Amen. Se sugh Fada lumun ku kpishi sha Loho u Dedoo u a ne se nyian ne. Aôndo Ter una rumun yô, a za hemen u kuran un, a taver un ishima er una za hemen u suen se ken Icighan Loho u Dedoo ne yô. Ne ungwa vese Lahadi u sha yô, Lahadi a doo.